Яковлева Мария Кирилловна диэн Сунтаар улууһун Аллыҥа нэһилиэгин олохтооҕобун. Биһиги бу тыалын иһиэринэн ыал буолуохпутуттан үөһү тутан олоробут. 2003-тэн 2000 хаска дылы 2003-тэн 2017 сылга дылы иипыланан олорбуппут. Онтон бу кэлин иипыттан тахсан бэйэбит атын иипыга сыстаммыт үөһөбүтүн көрөн туохтаан олоробут. Үүппүтүнэн туттарабыт. Ото үүппүт харчыта сылаайы үрдүүр. Онтон биһиги бу ыала наһаа үөрэбит. Уонна бэйэбит бородууксуйабыт, бэйэбит аспыт буолан улаханнык астынан олоробут уонна үүт сыаната эбиллэ турарыттан биһиги аһара үөрэбит. Төһө элбэх ынахтааххытый уопсайынан? Мин ото биэс ыанньыктаахпын уонна бу убайдар. Бу быйыл эмиэ эдэр төрүөхтээх үөһү турар. Бу? Уонна Ото үөһэлэрбитигэр оттон ураты отурба иэтэбит. Ону отурбабытын урут ити Алтай гиэнин ылар этибит. Усхаа нөҥүө Татыйына фирма аҕалар этэ. Онтон бу ыаллыһыта Тойбохойго отурбаһа уот аһыллан ол оҥорор буолбуттарыттан наһаа үөрэн истэн үөрэ сылдьабыт уонна ону кэтэһэ сылдьабыт. Ото бэйэ дойдуга үүммүт от ол туох да буккааһа буо өссө үчүгэй буолуо диэммит. Качество ордук үчүгэй буолар буо. Үчүгэй буолуо диэн сылдьабыт. Уонна таһайын аайы оҕолорбутун, сиэннэрбитин кытта оттооммут, күн кыстыыр оппутун от ардах түспэтэҕинэ булабыт. Тиийэр да оттообуккут барыта? Тиийэр аха. Быйыл үһүс сылбытын ити туоҕа туттабыт. Японскай пресс-подборщигы. Онон наһаа баран сылдьабыт. Манна кинилэр аһатарга удобнай баҕайы. Уонна ити таһырдьа харай тутаммыт хайын онно утары таһан иһэбит, онон били трактор эҥин техникайын көрдөспөппүт, отпутун тастарар. Бээлиитин барыта. Бэйэбит хайын утары таһан иһэбит уонна инньэ гынан эмиэ дохуоппутугар үчүгэй, от тиэйтэрэргэ харчы биэрбэппит, хайын УАЗигынан кытта тыраахтарынан таһан утары таһан кэбиһэр. Ата төһө элбэх үүтү туттарааты күн күнүнэн көрдөххүтүнэ эбэтэр хайдах гыналларый? Күнүнэн холобур хайын э устар сыл буолла уон уон түөтэн туоннан туттарабын биэс ынахтар. Ынахтарым үүттээхтэр. Хайын дойнай аппаратынан ыыбыт. Оттоон ээн кэлэ-кэлэ сынньалаҥ баҕайы бу маннык бу туоҕунан Халгын гиэнэ бу аппараатым гиэнэ. Итиннэ моторум турар, манна холбоон кээһэбин уонна бөтүөмүн эрэ тута сылдьан бу маны аһааһабын. Итинэн туохтаамын ыыбын. Бу урукку хопхуос ферматыттан хаалбыт турбаны кит кэргэним аҕалан оҥорбута. Бэйэ барыт бэйэ оҥоһуктубар чону. Ата манан үүт барар буолбатах инньэ били халгын. Халгынан барар тугу. Манан өссө олоробут уонна бу манна бэйэбит эмэ олохтоох бодобуоспутугар уу куттараммыт бу ньирэйдэрбитин төрүүр ынахтарбытын эмиэ дьиэҕэ уулатабыт. Онон эмиэ ынахтарбыт Отун турар иһин кындараанны билигин. Ото бу быйыл сайын маннык харай туттубуппут отугар балларыта барыта поддон. Бу поддоннар эмиэ ити улахан тутуулартан били быраҕыллан хаалбыт маннык тиэмэнтэ тиэллэн кэллибит аллараа поддоннарын хомуйаммыт уонна тобуохпутун бу маннык кубикка кубиктыыбыт Бу аппарааккытылан кубиктан хомуйан аһарда. Бэйэтэ маннык кубиктыы маны оҕо да хомуйар чүөсэ да хомуйар ыйааһына чэпчэки уонна күннээҕин иһитинник бэлэмнээн бараммыт Күннээҕи иһиир оттор муужу бэлэмнэнэн ыһытарда. Күннүүнэн уган кээһэбит Уонна бу икки быатын көлө таттыҥ даҕаны отуҥ бэйэтэ Ыһыллан хаалар да? ыһыллан. Ону бэлэм кырбастаммыт, онон ынахтан наһаа сөбүлээн иһиллэр. Э Онон хинтаайынан кытта ол пресс-подборщигынан оттооммут сайын наһаа абыранабыт. сөп сөп. Элбэх дьээдьэҥин наадата суох. Тырахтырыыс эрэ наада. Икки тырахтырыыс дьээдьэ уонна биир үгэр көтөҕөр баар буоллаҕына сөп буолар. Атырдьахтаммаппыт. Просто илиитинэн бырахтыытта сөп хааһаынан туран кэлэр дурун.